Onan dietong lecando mola ros laini langsung menuju mola kabun timbakau deng eli. Odek lamo lekini oto malarikan orang pau jual lampiang sadang dirimbo pagi hari dek jauh basarang ampiang katibo ju molaki ini. Otibo di kabun timbakau deli ona mangelo oto karuma oto baranti lainyo turun sekali dari oto langsung naik ke rumah duduk sekali lah di kurisi tangan tampe ate meja elo esajole nambah kaji mularat badan tak bakana. Nande bilang dagang di sini nari badaruk dan nabi ju tempat deinyo le molakini. Kalau dem bilang rosla ini anak orang di kotonopan kapasa ju patang sajak batamu jo toke di kota Medan odara di dado tak nyosanang. Nanda bilang upieros laini ya biari baganti malam kok malam mato nak lalo toke di ruang mato di Otoke tabayang-bayang ju lain nyogumpokan kok gumpo katu karo jalan karagian keteka kadama pulo olai nyocubo nyolupokan kok lupo katu lalo jadi rasian tasin tak takana pulo di ditanamlah pundu apa belokkan dalam sarumpun nampak mudo lai ditidu dilalokkan dalam kalumun tampak juwe upiak banamoy das ni marana di malala. Dalam tidur toke tagambar ilang di mato lupo indah. Kok jarak gunung paseban kurinci bari babaju tadagak jo toke nak bapasan dalam mimpi toke batamu. Yo buruang banamo penti ngok katiang biduk gadang jatuh lah mati anak cino mambari arok kironyo mimpi awak tasinta arisi yang dicali toke nanta ado di dan bilang upieros laini saja batamu yotoke kain ndak lama nasi dimakan ndak saju air diminun padi sipului panjang tangkai tiuk digutie lareju pandape apo toke pangakai lo bocorai. Kota bayang ju la toke
Abi hari baganti hari apa pangana ros laini. Ko abi bulan katibo ko namun awak ke Medan balik dicari balik toke kain. Oh itu pangana ros lain. Ros laini Residen di Bangka Olu memerintah di tapi lawi ditinggalkan ros laini dulu kini nyoba tiar nantok ke kita sabui. Odeng bilang lecando toke kain iyo kan buyuang si batiar apa pangana mula kini. Onan dibilang sama so itu tumpak de inyo mula kini. Apa pangana si batiar ko abi bulan katiboko. Oh namun ibu dicari balik ba itu bana masuk itu. Apo takana de batiar sekali ibu ko babalanjo limo bale hari makan nyoantakan. Itu pangana mula si batiar abi hari baganti hari abi pakan baganti bulan. Abi bulan tanggal batuka tanggal 1 orang gajian nampak gawai sudah tarimo gaji ros laini bakato kapak gae siapkan noto kito kame dan hari kini. Itu katonyo le ros laini tumpak de inyo dan masuk itu hari badaro dan nabi juwo dan bilang cando dan gae sopir dilapkan sedan no pagi-pagi ditambah minyak jasa lender. Ayolah sudah lekat ditukuk ros laini kalau dan bilang maalun nupi ros laini hari pagi nyo mamakai apo pangana ranggadiko apolo baju kadang pakai. Kalau dipakai baju hitam konyo katokan siapa ngawadi orang. Kalau dipakai baju merah dikatokan pulo simpai awak di orang. Kalau dipakai baju putih awak naninda ibu bidan. Apo pangana ros laini mungkin toke ko anak Minang. Kalau nyotoke anak Minang biar dipakai lagama ocaro Minang. Baseron jo kain jawalu laki baju nabakuruang pakai selendang di kapalo. Ba itu banana gadi. Selop laki tas diambil main bau sekali ke Aminah. Ande Aminah jago irumah ibu ke Medan hari kini. Nama danga katoco itu nala turun nupi ros laini le dari rumah le kalau nagadi le turun le rumah le mani le tabu di gurun le mani sampai le kapucu anyo. Kalau ros laini katurun bagalui la lenggang la dirusu anyo ayam dipawi le nak rampondo. Nambah gak tinggal di pawitan le kalau ros laini kamalenggo olinju nanti yo le pasandian narumpu saru di bawah tabiang di sinan dan udang le manggu lampai mali le rambut le karu di kan yang parema le banyak le nambi sansai le naik sekali le kate oto dan inyo le naik le pintu tertutup yo gaek menyopir le nanti muku. Masa padinya narambe enteng la pupui talatak la di pamatang le masini duit roda bagi yang basi kaki roda di balang akang mama
Ketinggal kabun timba kau Deli dituju ke kota Medan angwi rasonyo dalam hati otoke koyu Oros pikirkan Kalau Pak Gaek kamanyopir dari satu opor kadu jetigo sedan balarikan dari yang mandari yang kesialui kajaba tu ketek uni kasih muka kadatang uni langki saularimu makin dikelok makin kencang kesuwuk jarum kilometer dek lamo lambe letang jalan kai cawu panjang sembilan lapuk tarampai di tarali dek lamo lambe letang jalan letibo di kota le Medan kini lebaran tioto le masuk itu to baranti le siros turun sekali le dari oto langsung berjalan le sama seorang nanyo cari le toke kain nanyo cari di kota Medan padona nari maknan sari turos laini mencari toke otiar mencari oi ibu puloi cari mencari dalam kota tengok manengok masuk itu laliek maliek le kiri kanan nandek lamo puta dek lamo le cali le kaman cali onan batamu bana digang nan sampi mae tasiro darah di dado gumantar tulang pasandian nan bakato buyang batiar o ibu edang akan mola tolong labali bu kain gak salai dan bilang upi rosla ini na orang di Labuan taruh ke pasam balikan la jale darawak sedang tersiruk kain ko juo nyosongokan onan dem bilang dagang di sinan nyo imbau cando nyo kini mulasi batiar otoke dang akan mola nanambo datang ke Medan bukan sengaja cari kain kok kain banyak di rumah bakopor-kopor bapijakan mangko ambo datang kamari sangajo mencari oto ke sorang Diera duduk kana lapang ba itu bana masuk itu sinan bakatoros laini otoke dangakan molambo bukan membalik kain sangajo mencari otoke sorang Ladu bulan kita jo kini bakatawan dinamo toke oh ibu ndak tahu siapa namo toke kain di mana dusun jo nagari
dimakan toke tampe tinggal curak-curaikan bake ambo bilang bilikan bake badan nak sanang di dalam hati nak suni dalam Onan menjawab buyang batiar o ibu dang akan mo lambo banamu buruk bana awak banamu o si batiar bu Tagalak sinaros laini kalau batiar namonyo kini sesuai bana jurangnya namo ranca Urang nyo elok mati arei Kalau nang kampung kaditanyo yo di kota Bukit Tinggi tapanasinan Roslaini namano na Bukit Tinggi dalam tapanan antaingi apo kato nyo Roslaini oh perdeko coy itu kato maso itu perdeko kato randa olu Bukit Tinggi kota rangkini O ambo kan tinggalan di surau ambo balimo kabakawan buai lalu di surau kalimonyo kok makan ambo di lapu ambo kan iyo anak dagang O baraki iyo bu rajo di ulu malam di batang hari kok di kana maso nanda olu sekarang indah elok lai do ibu O manangi tiar di sinan aye matu hampir sekali kok dibuka bu sejarah lamu aye matu juo ketantangan bu emang kok ambo datang ke Medan ambo anak yatim piatu yo bu Oh bapak indah ba Oh mandeti indah Gajo mama kan yusi de ulaka bawilang siku o ambo tausi dari kampung coy kola nasib honda barindu yo buai o kabak jo loyo kacang panjang kabak jo balam padirabah kabak jo urang anak buai honda bamande maibu Sehingga itu dulu bue ambo mengecek ya bue Kok namo ambo ibu lah tahu namo ibu siapa pulo kok batamu beko di jalan bapulo kama imbaukan Menjawablah sina Roslaini onde tiar dang akan mola kalau namo ambo nang kaditanyo ambo banamo Roslaini kampung di Bandung tanah Jawa. Kok bapak ambo iyo orang Jawa namande ambo iyo orang Bandung. Tapi lai di kota Padang ingin nanti bapak jomande menamokan anak Minang mangko banamo Roslaini yotiare labatamu batang samo batang di balik yo aka kalampayan olah batamu madagang matiar samo dagang samo dietong opa rasayan O tiar anak yatim piatu bapak indak matiar bamande indak nanambo itu pulo matiare bapak mati O Mandela mati O tinggal jobako dari ketek matiare jual bako nama bela mujule bako nama suko indak sansai
Oh badan ibu yo tiarei kini cuy kode tiarkan yatim dari Minang ngambo piatu anak Jawa osangko ambo dusana tiar dari duya sampai akhirat kini cuy kode tiar odek kita ala badusana mari kita bajalan-jalan iyo kakabun timbakau deli olie la rumah oh buru ibu Olie la rumah buru ambo mandanga katoco itu dan bilang buyang batir kok kapai kaba akola kok indah awak sagan pulo pai ko juwonyo nan jadi dibungkui kain di sandang nyoba jalan ukti ojo orang bujang Nandi tuju sedang kete ketinggal tampenya tadi bajalan tiar joros lain Odek lamu lambe di jalan tibo di sedan nang kete di satu tibo di sedan kete o gae naninda lalo lai takui kakanai berang pulo ba itu bana masu itu tapi tapana gae sopir kalau dipandang ramudoko, kalau dipandang mulai ibu awak, ba itu bana dan mula kini saya daran bumi jolangi. Kalau ditimbang sama barik, kalau diuji sama merah leci, ikan leci, tanggiri sama la bulik le kapalonyo, seorang rancak seorang komani legai memandang lesanang ju. Naik sekali lekate oto naros laini duduk di kidan nambatia duduk di isu nanggai menyopir di mungkul lai duit mesin sedan memasak padirang ganti yang pupui talata lah di pale matang le mesin lai dule roda bagian yang besi kaki roda lah di belakang tinggal candole kota Medan dituju kabun timbakau deli gak rusuh bana mayo kan sabui kato onang kondak jadi Adalah moto melarikan orang pawa jualan yang sedang dirimbo pagi yang hari. Odeklah mau lambe di jalan letibo di kabun timbakau deh. Adeli
Satu tibo di kabun timbakau delioto mangelok kailaman. Masin mati nyola turun sekali le dari oto naik ke rumah le masuk itu. Nande bilang dagang di sini nari badarok dan nabi laju oleh kama alun dagang di sini la naik ke rumah la duduk ate kurisi tarampai tangan di meja elok sajo nambah kaji ngularat badan. Bakana mae onan dibilang oh dagang di sinan duduk lau piros laini sarato buyung si batiyar aminati bobu ayi talata ayi roti ola minum minyo maso itu maalu ninyo lekadem bilang indah dirantap panjang bana nala minum bersama-sama lasanang hati di dalam minum lauk piros laini saratu yang batiare